püha, tabu, jumalik, puutumatu. Puhas, oluline, väelik, tõene, õige, eriline. Püha võib olla nii religioosne kui ka ilmalik. See võib olla nii paik, maa kui inimene, tekst, geomeetria, päev, pühapäev, sünnipäev. Püha on korraga nii isiklik kui ka ühine. See on miski, mis meid seob osadusse. Samas tunnestame ja mõtestame seda väga isiklikult omamoodi. Ja pühas arhitektuur püüab täna vaadata sellise asise ja argise maailma kõrval siis sellisesse, mis võib-olla on sellest väljas või sees. Eks seda ole paista. Igatahes see maailm, mis meie ümber kipub järjest numbrilisemaks ja materiaalsemaks muutuma. Et kohati on tunne, et arhitektuur ongi üks korrapäraselt organiseeritud ehitusmaterjalide kogum. Aga see ikka on päriselt. Igatahes ruumil ja arhitektuuril on vägi. Ja seda me, kuidas me seda tunnetame, seda saame varsti teada. Maa oli enne Galileo Galileid üks väga eriline paik. Pärast seda aga on see erilisus ja pühadus järjest vähenenud. Ja kas selles on veel pühaduse erilisuse saarekasi selles argises materiaalses ookeanis? Ehk seda saame natukene täna lähemalt piiluda. Ja alustuseks esimesena tuleb kutsun Ülar Margi rääkima oma kogemusest. Ülar, ma olen arhitektuuri välkloengutel tutvustanud moderaatorina. Väga mitmel eril korral selle tõttu mul on keeruline esine tutvustas seekord niimoodi teha, et ma ei korda ise ennast. Ja selle tõttu ma jätan väga palju ütlemata. Aga ma ütlen seda, et ka see, miks Katrin Ülari tennitles, on see, et osalt on arhitektuurikeskus Ülari laps, ta oli arhitektuurikeskuse üks asutajatest ja esimene keskuse juht. Ja Wikipedia andmetel jätkuvalt arhitektuurikeskuse juhataja. Nii, Ülar, palun sinu kord. Keegi ligi ei pääse, siis ma jään igaveseks. Ära saastaks. Ma proovin istuda. Tervist. Nii palju saitasid sissejuhatusega mind juba edasi, et tahtsin öelda seda, et palju modereerinud seda ja ma mäletan, et alguses ma mõtlesin, et millega on tegemist või kuidas need inimesed 10 minutiks rääkima panna ja siis ma ütlesin midagi sellist, et need sinu muud jutud ei huvita kedagi, et sa pead midagi isiklikku rääkima, midagi nagu päriselt, mis isiklikult huvitab. Veel julmemini võib-olla kuidagi moodi, aga ja ma ütlesin seda nii palju kordi, et tegelikult ma olen esimest korda nüüd ise siin ja sellest on väga raske mööda vaadata. Seetõttu on keeruline, aga ma lähen edasi. Ma arvan, ma kasutan arhitektuur sõna või juba end 3 korda sellest nüüd 1 korra juba kasutasin ära. Ja üks asi, mis sellise arhitektuuri juures üldse mind huvitab, on see väga paljuski, et või mis on tekitanud väga palju mõtteid, on see, et kas tahta pea väljaku äärde teha midagi suurt ja kallist, mis võib olla väga pühalik, või teha seda, mida vaja on. Ja seda, mida vaja on, näiteks oli väga veenev lugu ühest arhitektist, kes läks siis Indiasse aitama vaeseid, et ta läheb ehitab neile maju. Ja see lõppes sellega, et oli 2 või 3 aastat ehitas neile kanalisatsiooni. Ja see ongi nagu nüüd küsimus sellest, et selles ei ole ju kanalisatsioonitoru ei ole püha. Et kas ta ei oleks tahtnud väljakule teha midagi olulist. Ja siis tekib küsimus, et
hakkab kohe nagu liikuma see, et mis asi see püha üldse saab olla. Käin selle püha ringi kohe ära, siis on sellega rahulik. Et kas mingi linna väljak või siis, noh, see, ütleme, see inimene võis pühakuks saada, kui ta sinna kanalisatsiooni torusid ehitas. Ja teine võimalus on see, et on mingi püha ruum. Aga võt, siin hakib kohe sisse see küsimus, et minu arust on nii ühest küljest see, kes on püha inimene, nii kui ema Teresa näiteks, on inimene, ta on siiski inimene. Ja teisest küljest, kui toimub mingisugune ruum või maja, millel on pühalik iseloom, siis on see tegemist ikkagi inimestega, kaudselt või otseselt. Ja ma käisin üle eile, käisin alles esimest korda Maarjamäel. Kalle oli siin väga hästi tehtud. Mõtled seal, et mis see siis nüüd on. Ütled, hästi tehtud arhitekt. Noh, seal on pühadus, seal on nagu pühaliku ruumi. Ja siis mõtled, et kas see ruum on nüüd pühalik või on see teema iseenesest seda genereeris ja tõenäoliselt oleks on ruumiga selle tunde ära rikkuda, aga kui oleks lihtsalt tehtud selline park ilma selle taustata, mis on seotud inimestega, siis oleks see asi ka vist väga hakkinud ja ei oleks sellist tunnet olnud. Nii et kõige lihtsam ma pöördun nüüd arhitektuurist kohe inimeste juurde. Ja siis kuulsin raadiost iluti, Klassika raadios oli, keegi helilooja rääkis. Üks huvitava mõiste ütles ta välja, et kui ta tegeleb lauljatega, siis see oli üks prantsusekeelne sõna, mis mul meelde jäänud. Aga ütles, et laulja tuleb, proovi ja laulab ja proovib midagi ette kanda, aga tema peab üles leidma selle hääle, mida laulja isegi ei tea, et ta teeb. Ehk see on selline, üldiselt on selle püha asjaga nii, et ise ei teagi, mis see on ja no, võibolla paljud teised teavad. Ma ei tea. Ja nüüd lähme siis päris isikliku teema juurde. Ma panin kellaga käima, et ma väga palju üle ei läheks. Start. Ja siis ma mõtlesin selle nagu inimese ja kokku inimene, isiklik ja maja koha pealt kokku selle, et ma täpselt, mis on seotud arhitektuurikeskusega, paljuskest umbes samal ajal ma ehitasin või noh, tegin ümber oma maamaja. Ja siis vahetult mingi aeg enne seda ma käisin, olin paar kuud Indias ja seal ma lõpetati natuke mõtlemist, ilma igasuguse müstikata, pühaduseta, lihtsalt seal on mingid mõttevõtted, ma ütleks, mida õpetati. Oli selline tüüb, kes suutis seda väga nagu ratsionaalselt ja rahulikult teha. Nii, see on nüüd taust. Ja siis see maja on mingisugune 115 aastat vana ja mul oli kogu aeg selline tunne, et seal on noh, selline pikka ajalugu. Ma ei tohiks seda ära rikkuda. Nagu ikka arhitektid teavad vana maja puhul, et kui võtad nagu liiga palju tükke küljest ära, siis kaob see hing seest ära. Või hing, mis tahes. Ja siis aga seal, noh, nii kui ikka jälle renoveerimine, jälle arhitektid teavad, siis renoveerimise käigus võtad ühe tükki ära, kukub järgmine, selle ära, kukub järgmine ja niimoodi sai sest majast jäi järgi nagu see, et kõik aknad olid eest kadunud, kogu välisvooder oli välja võetud, kogu sisevooder oli välja võetud, põrandat ei olnud, oli ainult muld ja siis olid veel hullem, et alumised palid kolm tükki olid ka, mis olid mädanenud, olid ära võetud. Nii see oli selline õhus kõikub maja ilma akendeta ja palgi kosu, mille oli katus. Ja siis hakkas mingi asi nagu tohutult nagu häilima seal juures. Selle maja taust oli veel see, et me saime selle osta niimoodi, et see maja oli olnud 500 aastat ühe perekonna käes. Ja seal olid mingid väiksed häired, et läks perekonnast välja ja kõigil olid oma asjad olemas ja see nagu liikus perekonnast välja. Ja siis hakkas seal ehitajatega läks kõik jamaks ja nii kui ikka tegid kõik valesti ja muuses varastasid munakivi ära hoovist ja kõik hakkas viltu vedama. Mul väga ebameeldiv tunne oli kogu selle loogu, et see on tõesti, kas siis nii oma maja ehitamisega peab olema nii raske või veel raskem kui teiste majade ehitamisega. Ja siis ükskord jalutasin seal metsas õhtul ringi ja läks hämaraks, päike loojus ja
ma tunnen, et keegi kõnnib mul järgi. Tõmb, reaalselt vaatan tagasi, ei ole. Kõnnin ikkagi edasi, läheb päris juhuseks suhteliselt pimedas. Ma käisin ikka, mulle meeldib öösiti metsas kolida või õhtuti, mis öösiti, aga pimedas on huvitav. Ja ikka selline tunne, et keegi on täiesti selja taga. Kogu aeg ja siis lõpuks mõtlesin, et no selge, ma siis istun maha ja kuidagi tuli meelde selline jutt sellest samast mõttevõtetest, et on selline võtte olemas, et kui sul on kellegi ja inimesega või millegi konflikt, et tead, pane silmad kinni, võtta rahulikult, miks tuleb muidugi ära lasta nüüd, vahe tuleb, paned silmad kinni, kujuta ette, et seal on põleb lõkke, sina istud lõkke ääres, siis kutsud sinna ühe vahendaja, kes on väga tark inimene. Mõtled, et ta on sul seal olemas. Ja siis kutsud sinna selle tegelase, kellega on probleem. Ja siis on võimalik seal koos istuda ja asju lahendada. Ja ma olin tegelikult seda niimoodi paar korda proovinud mingasalt. Töötas küll. Mul tekis mingisugune suhe ja dialoog. Ja siis istus maha, mõtlesin, et nüüd tuli meelda hea mõte, et teeks ka nüüd nii. Et nagu mingisugune tegelane on siin praegu kõnib ringi. Ja siis kõik suutsin ära teha, see oli veel see võtte ka, et äkki on temaga seotud veel keegi, et siis tuleks temaga kutsuda. Noh, tavaliselt on, ma ei tea, naisega probleem, siis võib-olla laps ka süüdi. Ja siis istusin maha, kõik läks ilusti korda ja rahul ja kuule, kes siin nagu need ringid raalib, et istu maha, mis värk on. Ja tema istus sinna, olin sõike halli peaga mängis. Selge. Mingis mõned küllab see siin üks see sama maja tegelane on endine, kes siin on olnud. Ja siis see paha ebamõttul, et kui nüüd keegi veel seotud sellega on, siis võib ka siia tulla. Siis tuli seitsetekki veel. Ja see oli selline esimene, selline tõsine üllatus mulle, mis nagu ma lõpus püüan seda ennast ka analüüsida, väitse psühhoanalüüsi teha. Aga niimoodi siis, see ei ole võimalik, et ma nüüd kõigi käest nüüd hakkan siin uurima, et kuidas nende elu on või mõtlen nende peale. Ja muidu see ei ole üldse keeruline, see on täiesti dialoogi küsimus teatavasti. Sa oled endaga dialoogis, sa võid mõttes kellegagi dialoogis olla, mõelda, mida tema arvab, kuidagi moodi see töötab. Ja küsin esimese mehe käest ja siis tuli välja, et tema on jõle tige, et miks ma üldse seal olen. Miks ma seal lõhun maja, mis sest üldse saab, ma ei peaks seal üldse olema, see kõik on palesti, kõik ei pea nii olema. Mingisugune täiesti selline lihtsalt niisugune voog mingisugust ebameeldivat informatsiooni. Ja siis kuidagi rahutsin täiesti, ratsionaalselt täiesti, rahutsin maha, kuule, ma teen maja korda, tead, tõenäoliselt oled sa siin endine peremees on nüüd ära nüüd. Seleta sellepärast, et ise oleks võinud ka selle ära osta parem, kui see lihtsalt ära mädaneb, et ma teen korda ja püüan sellega käituda korralikult. Siin ei ole nagu mingi probleemi, et võtta rahulikult. Ja siis võtsin nagu, selles ei ole midagi üllatuslikku. Siis tuli teine üllatus. Küsisin sellelt järgmiselt mehelt. Ja et oli täiesti rivis seal kõik. Et miks sina siis siin oled? Ja siis tuli väga lühike vastus uudisimust. Et kas siis sellised asjad käivad nii ka, et on nagu uudisimu pärast käiakse. Ja niimoodi läks number kaks mees, ütles sama uudisimust, kolmas uudisimust, neljas uudisimust, viies uudisimust, kuues uudisimust ja seitsmes, just kui see kõige viimane ja vanem ütles, eks me näe. Ja siis oli nagu minu jaoks asi lõppenud ja oligi korras. Tõusin püsti ja lõtsin koju. Etteruttavalt võib öelda, et asi hakkas lahenema. Mina pidasin lubadust, panin palgid ja aknad tagasi ja püüdsin seda teha väga delikaatselt.
Ja siis ma sain umbes 3 või 4 nädalat hiljem teada, et üle lahe elas seal sündinud siis üks viimaseid omanike mees, kes suri just samal ajal või mõned päevad ennem seda. Ja ta oli, sai ta pojaga kokku, muuses see poeg lihtsalt määletas mu auto peale ja läks jutuks ja siis on teada. Täiesti jutuks. Ja see oli tema siis pojapoeg. Ütles, et on jah, selline vanasi oli kogu aeg mingi õiendamine sellega, aga meil ema nagu selle vastu nagu midagi. Ja ta ei tulnud vanamas, ei olnud üle lahe nagu või 5 kilomeetrit, ei olnud 20 aastat enam sinna majja tulnud. Ja nüüd minul on küsimus selle majapühaduse ja inimeste suhte kõigega on küsimus, et kas me ise mõtleme selle välja, et miski on püha. Kas püha võib olla see objekt ka kanda endas kaasas midagi või jäädagi sinna kinni? Ja kust see pühadus algab ja lõpeb? Ma pidin pildi ka panema. Ja tegelikult on selle nimi see, et tagantjärgi võib öelda, et ma tahtsin sellest pildist alustada, kes tunneb selle ära. Ja kes ütles, saab 3 punkti täna. Isa Alvaro, Portugali arhitekt. Ja kas keegi näeb siin midagi väga pühat selles pildis või kiirgab siit? Ma ütleks mitte liiga palju või vaimata. Aga ma panin selle spetsiaalselt siia selleks, et kõik see inimene saab püha olla, kui ta teeb häid asju, mingid inimesed võid välja mõelda asju, aga siiski esineb ka ilmselt mingisuguseid ruumilisi kooslusi, mille puhul on see sinna sisse kirjutatud. Ja just see, et sellepärast, et on palju tehtud igasugused kirikuid ja kaveleid ja kõik, mis on juba nii-öelda mõeldud pühaks ette ära. Aga see oli kõigest Lissabonist toimuva maailma näituse Portugali paviljon. Eks nad seda kasutasid hiljem millekski, aga ta sisult oli selle kõige mõtetuma messi ja laada kesksel kohal. Ja kui sinna minna, siis on selge, et siin on veel midagi. Kokkuvõtte oligi see, et ma ei tea, kus see asub. Ma ei tea, kes seda genereerib, kus see on midagi, kuskil on ja midagi igal pool toimub. Ja see on väga huvitav. Ma ei arvagi, et ma seda kunagi teada saan. Aitäh! Aitäh, Ülar, sulle selle isikliku sissevaate eest. Nii, nüüd on meil kord nagu ikka tavaliselt küsimusteks. Oota, kus sa siis jooksid? No ma saan, see on kohe näha, et Ülar ei ole kunagi selles rollis varem olnud. Nii, et roll küsimusteks. Võimalus. Istume. Nii. Aga kui publiku pealt ei ole, siis pean mina selle otsa lahti tegema. Et kas see midagi su enda loomingus, mida sa oled teinud? Kas sa oled ka sellest tunnud midagi, et sellest on jäänud midagi erilist, midagi enamat kui see, mida sa oled nii-öelda selle füüsilise substantsina loonud? Teistest tuleks lihtsam rääkida. Sa ise ütlesid, et see on isiklik. Kas on jäänud sellest? Või tulnud või kogenud? Jaa, vaata, mul on tunne rohkem, mul on hiljem kaob see hinnang ära. Vaata, see on nagu sa oled, see ei ole võimeline hindama oma lapse andekust. Noh, laias laastus. See on kuidagi väga keeruline. Nii on geniaalne. Samamoodi sellega, et ma pigem on need nõksud või klõksud käinud selle tegemise käigus. Kui ma mõtlen, et ma olen valinud muusikat kuhugi, ma kuulen muusikat kõrvale, siis vastavalt sellele, mis asi see on,
ja siis noh, mõtled mingid asju, noh, tõenäoliselt sirgeldad ka ja siis see nagu järsku on nagu kõlab täiesti kokku. Ja noh, ja kui mõelda, et mõnikord ma olen pannud ka peale mõne muusika, mida ma mõtlen, et see on noh, nii püha kui saab olla, väga erinev, siis kuidagi tunned, et see hakkab tööle. Ja võt, sealt on küll jäänud need tunded, et on selline asi olemas. Aga hiljem, sest rehituse käigus läheb kõik nii räpaseks ja nii... noh, viga siin, viga seal, ragu katki, tehti valesti, kõik läheb nagu nii... Ja nii käest ära võib-olla 30 aastat hiljem vaatab midagi, siis on aega. Et siis on nagu just kui nagu see pühadus kestab kuni selleni, kui nagu ehite kohale tuleb vähe. Tegelikult see koob juba enne põhiprojekti staadium. Siis kui joonistamisega vere maitse suu tuleb. Ja see on meskiis. Veel projekt, põhiprojekt, töö on vähega, noh, siis juba hakkab koduma, jah. Sa käisid tegelikult enne seda, kui sa arhitektuurikeskust vedama hakkasid, sa rääkisid natuke sellel mõtte harjutuse reisil. See andis sulle jõudu päris pikaks ja et pidada vastu ja vedada keskust. Ma arvan, see kestab siia maani. Kui ma seal tagasi tulin, siis ma olin, keegi küsis, kuidas oli, siis... Ma jõudsin võib-olla kõige lähem sellele on see, et kui panna keskkool ja ülikool kokku, siis sai kahe kuuga sama palju. See peaks kõigile arhitektile soovitama. Tead, see on siuke lugu, et sinna peab kuidagi asjad peavad kokku klikkima õigesse kohta. No, sa pead sattuma õigesse kohta, sa pead olema õiges seisundis, sul peab aeg olla. Muuses ma käisin seal siis, kui ma elajas ära preema sain. Ma mõtlesin, et ma ei raiska seda nii ära, ma ei raiska seda lihtsalt ära, ma ei joo lihtsalt veini ja ei saa nagu paremat autot. Et ma panin seda raha kõrvale ja ossin nii-öelda ennast töölt vabaks ja läksin sinna, et oleks nagu üksi. Et see need asjad, nagu see tuli ka kuidagi, see läks kokku, just keegi ütles, et tema, noh, üks Eesti inimene oli seal koha peal ainult ja see oli nagu puhas indude juures. Ma nägin seal kahe kuu jooksul paari välismaalast ainult. Et ma olin nagu teises maailmas. Aga ma toonitan veel, et selles ei ole midagi, kui vaadata põnevaid India filme, kus on mingi uud olud, kõik ei ole. Kõik on ratsionaalne, hingamine, apnik, mõtlemine, mida mõtlemine teeb. See on lääne ühiskonna psühholoogia ja muu asi kõik kokku panna, aga lihtsalt nad on mitu tuhat aastat seda juba harjutanud. Aitäh, nii. Kas on rahvahulgast tulnud küsimusi? Lasete nii kergesti Ülari minema, et... Saate, jah, palun. Oodake üks hetk, et siis, kuna meid on ka siis vaadatakse üle interneti, et siis jääb teistel ka võimalus sellest. Esiteks suur tänu, see oli nagu sügav lugu. Kas, kui ma räägin püha ruumist, kas see ruum võib muuta, kas lubatakse muuta? Kui jutu oli isiklikus ruumist, kas on õigus? Sekkuda püha ruumisse sekkuda ja muuta midagi siis. Kõige lihtsam on jälle siin minna itte, paljud asjad lihtsam itte minna, siis saab sellest niuksest oma elust siin nagu vabaks. Seal on ühed jumalad on need, et üks on looja jumal ja teine on hävitaja ja siis on seal mitte sulgudes, aga tihti peale kohe juttu, nad teevad tööd käsi käes. Et pole võimalik mitte midagi uut luua, kui sa sealt selle koha pealt midagi, noh, sa muudad ju ära, ehk seda enam ei ole, mille sa ära muutsid. Ja kas on õigus või ei ole, väga keeruline pikk teema. See on ka ilmselt tundmise küsimus, et kas peab või mitte. Ja ma isegi mõtlen, et väga paljud arhitektide, siin nüüd arhitektuurist rääkides, et arhitektide liidu ja arhitektide vastuseisud erinevatele objektidele ei ole olnud põhimõtteliselt nende objektide lammutamise vastased või otseselt vastased, vaid pigem on olnud see, et nad ei näe, et seal tuleb parem. Sest nagu erial inimene näeb läbi, et kas paistab, et tuleb parem või ei paista, et seal tuleb parem. Ja siis hakkab see vastuseis, et kuulge, et ärge lammutage seda, ärge hakkake jamama, et siin ei ole näha midagi paremat. Aga kui on... mingisugune selgelt
paistab, et on hea plaan ja tuleb parem lootus, siis tuleb teha. Mul tuleb meelde hästi ekstravagantne lugu sellest Narva Raekoja platsist, kus oldi vastu, et Narva Raekoja plats hävitatakse ära, mis tuleb moodne maja kõrvale. Tõesti, väga suur oht on, et see ruum oleks nii-öelda ära, noh, kui oleks väga halb asi tulnud, oleks ikkagi väga pikaks ajaks väga ära rikutud. Ka see, noh, ajalooline Raekoja hoone, aga vastu pidi seal tuli midagi ja seal mõtlenud, jah, tasus. Nii et kõik on nii enamist. Nii, aitäh. Kas on veel küsimusi? Kui ei ole, siis veel kord täname Ülarit. Ja täna on meil ka siis erilise välgu puhul...